Nyob zoo tsoom phooj ywg, kuv coj peb los saib uas yawg Ntxoov Npawg Lauj nyob rau lub zos Pas Qav tus ntsuag nyuj na. Tus no ntsuag nyuj mos mos ab xwb, nyuam qhuav cab los tsis ntev no xwb. Tus no cab puag roob Kub Twm los puas yog? Coj mus tso roob Kub Twm ces uas nyuam qhuav mus thauj los tau li ib ob hlis no xwb. Ntsuag nyuj tseem mos mos xwb, kub zoo kawg nkaus thiab kub ntev kawg nkaus lawm. 4 xyoos nkaus yom? Yog li ntawd ces pub ces pib puv thiab mas yom? Kab tias xyoo los no kiag ces pib nrau kiag lawm yom? Cim zaub tom ntej no ces pib nrau ua dau dig ntawd lawm. Kub zoo kawg nkaus li, xim nyuj zoo li no. Nyuj nyuam qhuav cab tom tshav los xwb ces tseem cu tsem tsawv li no. Koj tias koj mus pav kiag tau koj tseem npog qhov muag cab? Yog. Nyob pem tshav ces yeej tsis noj ntsev tes li yom? Nyob pem tshav yeej tsis tshua mus xyuas thiab los cas ho qus luaj thiab? Tus no yeej cus yom? Tab tus no yeej ho cus dua cov no. Yog. Nyuj kub zoo kawg nkaus tsoom phooj ywg na. Yog peb yawg Ntxoov Npawg Lauj nyob rau lub zos Pas Qav tus. Tus yawg Ntxoov Npawg Lauj no nws kuj tso dag hais tias yog 400 ces tsiaj ces yeej hais ncaj qha tias yeej tsis muaj ib tug tias yuav tsis muag li, tab sis mas seb puas xyeej nqi no xwb mas yog seb tham nqi puas haum xwb. Kub zoo kawg nkaus li na. Hom no yog hom nyuj loj nteev lawm ntag na yom. Thwb lawv laib nrau ntag thwb no. Nyob li ib do los? Yim xib qwb ne? Yog, yog luag txog txoj khaub tswb yom. Yog tias tus no zoo nkauj lawm kom coj tsau mom no ces poob tes. Ces twb muab tsev no kuv thiab ces ho xav tso ntaus mom. Yog peb los kuj zoo kawg nkaus li thiab. Ua, kuv twb muab kuv cov nyuj xa tas ib nrab rau nrad, peb muab nyaib los rau kuv, kuv muab muag tas ces tshuav cov muab rau yawg no. Tus no yog tseem nyiam heev, yog tseem yuav cia ua taw no ces kuv tsis nug tus xov tooj rau peb, rau nej na cov phooj ywg na. Tus nqi ces nws yeej hais nqi nyuj sib nraus thiab ces kuv tsis nug npawb xov tooj rau nej tab sis me nyuam nyuj 30 lab na, tus no na 30 lab ces lawv yeej muab na. Tab sis mas uas yog tseem yuav cia cais maum no ces nws tsis tau kam xwb. Cia cais ib cim maum tom ntej no, ib xyoo maum tom ntej no thiab tej zaum leej twg nyiam los tuaj mam li ho sib tham. Ces yog li ntawd ces kuv yuav tsis nug nws tus xov tooj rau peb, tab sis mas coj peb los saib li no xwb, yog leej twg ho nyiam tiag thiab muaj siab tiag tiag los mam li soj qab los saib kom txog kiag rau lub zos Pas Qav sab Phab Kheb Meej Noom Hej no na. Kub zoo kawg nkaus li. Wb yuav tsis tau, wb muaj neeg nug los wb thiaj paub teb lawm. Hais 25 lab. 25. Zoo kawg nkaus li. Yuav tiag tiag tam sim no ces 22 los muag kiag. Ho yog kuv xwb ces nyaj tsis txog mus ntawd yom, yog yom. Lawv yeej muab 25 thiab tam no. Ab, nyuj mas thiab ua li hais ntawd yog thaum lawv muab li ntawd yus twb ho tsis muag ne ces tam sim no yuav yuav li ntawd lawv ho tsis yuav lawm thiab no ces tsiaj mas nws zoo li ntawd. Muab tsom peb saib ua si no na. Peb sab Noom Hej no ces yawg Ntxoov Npawg Lauj no kuj yog ib tug neeg nyiam tu nyuj sib nraus kawg nkaus, nyiam cais cov nyuj kub ntev kawg nkaus thiab. Coj peb los saib li no na, yog leej twg ho nyiam muaj siab los thiab los ho soj qab los saib rau lub zos Pas Qav na. Ib pliag kuv mam ho coj peb mus saib rau tus nyuj laus thiab. Laus thiab ces kav liam li no. Tus ob tug nyuj na. Tus no yog tus mos xwb. Tseem tshuav tus laus noj zaub nkuaj no thiab, ib pliag mam kom yawg muab cab tawm rau peb saib thiab no cov phooj ywg na.